TFC engkha hati khainani tei dal bidal nangmani jamung manthokmani kahamni kuma. Tabukno TFC app download khaidi. Tangai hinmale oro grocery mani paithani 50% jora khaiklai muri jagai tongo. Hati ingnani bagibo te mungsa wansukna nangya. Chicken biryani chana hamjangnai rokni bagai tebo koktuma kaham. TFC o tabuk chicken biryani paikhe 40% khaiklai jak mannai. Kothok manai klai khe asak manthogui tongkha norokni yakphao. Haike tamungui lernai tabukno mobile nadi Google Play Store te App Store ni TFC app download khaidi. Tei nogo achuk tutuino klai sake hati order risidi. Cini boke cini pochim Dulokma, cini chairman phairat ja. Boke cini pochim Dulokma ni chairman kaham kan nai. Boke Krishna Bokto Jamatia cini pochim Dulokma chairman. Bo aini constitution no klayo plus aini BC no bo chung ek BC. Ar poporo jaga o nau tre jangkha bai thangke ro gunoboti. Cini aro bo pilgrims tongo thanai 7 boso doria boro cini local area hodan chiyo ro pilgrims every year o khaijao. Kepo jaga o hakja halingni phaike ropo same thing thujaknai kroi keha hotel pokroi khitai stoi thai kroi aboni karono chung administratively TTIDC propose keha robo same thuthai jaga ungnai tongthai jaga ungnai maija thai jaga ungnai with conference hall kaham kero building tuisa jagnai G+2 ungnai ro jaga o busuk budget le almost 4 crore 4 koti kasa kase hambai